Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí onoráre ekkán hotá hoói. Añára bicéc gorí zará midiyat kam gorí hotá hoibar cúzuk hom fai. Munafek sinite kúb cóhoz yián óilde, nizor koumor bútore zará munafek asé, añí Arkanor itihas loiyóre tinnán dokumentari goijjí. Toi añár dokumentarir modde aiyóre Arkanor fuainde komen goredde. Tóile hóde ite añárar Ruhingyar zun háraf manúic asé, unore sáñt doiya. Hóde ere jomaat uggúa goille dibar sáñt doiya hóde itiya. En hoi añáre dui ekzone komen goijjé, añár Facebook page ot, añár laisensdari page ziba asé ibat, midiya page or modde añí komen tuli félaiyi. Tóile ekkán zinis añí onoráre yián mesal diyóre yián buzáidde, asmanor nise zobinor uore zará la ilaha illallah foijjé, un beggún musolman. Ze nobir óibo goi, añára ek ek nobir cómot ek ek kolma foijjí deri, Musa aláihis salatu wassalamor amolot la ilaha illallah Musa kalimullah, la ilaha illallah Isa ruhullah, la ilaha illallah Adamu shafiullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ze ze nobir, e nobir ummot hísabe añára kolmar last yián foijjí de. Tobe añára asól óilde la ilaha illallah. La ilaha illallah zará kolma foróiya asé, beggún musolman. Allah taalar éçe, iba Bangladeci, iba Mayanmaror, iba Dubair, iba Saudi Arobor, iba Turkir, Allar hañsé eilla bák nai. Allar hañsé asmanor nise zobinor uore zará la ilaha illallah foijjé, un beggún musolman, zará la ilaha illallah no foré, un Ihudi Kiristan. Ehón añára musolman kiyá dóngco óir? Sára worldot añára musolman musolmanor insa gorir. Hé, ite beça Kacmiri, ite Dubaiola beça, ei ite Indiyani beça, ite Arkainna, en hoiyóre añára nizorár bútore hínsa gorir. Ó báiol, ó añár musolman báiol, sára duniyair musolmanor edde Ihudi Kiristanor sók añçái só, honó Ihudi Kiristan honó Ihudi Kiristanor birudde hotá hoiyé né só? No hoó ítara. Honó Ihudi Kiristan Ihudi Kiristanor birudde hotá hoiyé de nai, nai, nai. Ar fura duniyair mazé ekmatro rifuzi hoódun ekmatro musolman. Musolman sára ar honó zati rifuzi nai. Kiyá? Aziya musolman ká rifuzi? Musolman musolmanore hínsa goridde, fitok goridde, ek bái obor báiyore dei no faridde, sára worldor musolmanore aziya rifuzi banai faijje de. Duniyair mazé musolman hoóde ibare zeçe eçe rifuzi banai félaiye. Itarare rifuzi banai Ihudi Kiristane bebsa gorer. Te ekmatro musolmanor ká banai faijje, añárar bútore eto ekota nai de. Añára fitok gori, iba Bangladeci, iba Arkanor, iba Dubair, iba Indiyani, inore añára fitok gori. Kintu ar somosto Ihudi Kiristan zará asé, ítara fitok no gore. Só na fitok goijjé ni ítara. Ihudi Kiristan Ihudi Kiristanor birudde no za. Edduror mazé Bangladece zodi Mayanmarore mare, tuáñra deiba de Sein, Indiya, Thailand beggín ek ói zaibe. Ihudi Kiristan eilla de. Kintu háilla ká zehón Bangladecore maribo, deiba de ar honó uggúa musolman egiye no aiyér. Ó bebsa goríbolla aibo de, aró borong hínsa goríbo de. Yiánor harone aziya añára hoctho fair. Ó báiol, Allar waste buzíbar cesta goró, beggúnore buzáibar cesta goró. Añára Arkan, añárar dhákor dec, añárar facór dec, Arkan zehétu 350 boccór dóri musolmane cácon goijjíl, yián musolmanor hók. Yián musolmanor hók de, yián zotokkón háyate basi así, etokkón fura biccoré dokumentari toiri gorí di zaiyum, Arkan hóde yián musolmanor. Yián añár lokko uddecco, yián añí Mahbubul Alom Minaror lokko uddecco. Tatólla onora añí za vidiyo gorí, añí za dokumentari gorí, sára mikká share gorí faribán ebong iba subscribe furai félaiban. Kiyá? Dokument ói zagói, añí mori zaiyum boi, kintu añár dokument azibon yián tái zagói. Kiyá? Añára ekkán sádin decót así, laisensdari añára sańbadik. Sei hísabe bicce añárar hotá yiánore support gore. Kiyá? Ekkán añára demokresi decót así de etolla. To Allar waste beggúne buzíba, cúndor gorí fúniban ebong gurutto diban. Añára onoráre musolman hísabe onorár face sohozogita gorí, ar kissú noó. Onor musolman bái, eçé iba omuk, iba omuk, iba omuk, iín hoi fitok nái eçé. Ekmatro añára musolman. Hotá yián ekkán. Añára kolmar bái. Engori añárattú ekot óiyore samnor mikká za foribó, Allah taala kamiyabi dan goribo.